Tere! Crafted Universe'i Factions serveris tehti lõpuks ära kaua oodatud mapriset koos mitmete muudatustega. Server on nüüd pigem old school Factions, sest on eemaldatud MC, MMO ning ka erilised enchantid ja Silkspawner plugin, mis muutis serveri OP-eks. Varsti tulevad ka uued raid episoodid, nii et tulge kõik baas ehitama, et mul oleks midagi, mida raidida. Esimese asjana märkate kindlasti seda suurt linna. See on Faction serveri spawn ning terve see ala on PvP jaoks loodud, ehk PvP areena, ning spawn on omavahel kokku pandud selleks, et serveris oleks võitlusi ning põnevust rohkem. Selleks, et uued mängijad linna sisendades kohe surma ei saaks, on tehtud kalkriips random teleport, mis teleportib su wildernessi, kus saab ehitada. Seega pole vaja väga muretseda, et keegi siin kohe surma saab. World Borderi suurus on mapis 10,000 korda 10,000 ning end on disablitud. Ühe muudatusega eemaldati TPA käsklus tavaliikmetelt, et mappis oleks rohkem liikumist ning avastamist. TPA-d saavad kasutada ainult annetajad ning TPA hiir tuleb alates VIP plus rankist. Tavamängijatel on jäetud TPA accept command. Factions commandid on tasulised, ehk factionsi loomine, ala kleimimine ja muu selline on kõik tasuline. Raha teenib peamiselt serveri poes asju müües, lisaks tulevad poodiga iga nädal erilised pakkumised, ehk iga nädal on müügis kas mingi eriline armor või näiteks spawner, mille hind sõltub selle tüübist. Ühe huvitavama lisana on loodud serverisse pank, mille hoiuruumis või Vaultis on võimalik endale teenusega hoiukirst osta. See on turvaline koht, mida reidida ei saa ning seal on kõik sinu esemed kindlas kohas. Serveris hakkab käima ka kaubalaev, kuhu tulevad nädalavahetuseti villagerid, kellega on võimalik vahetada erilisi esemeid teatud valuuta eest. Müüki tulevad kindlasti head kombat esemed kui ka tuulsid ja nii edasi. Nii et üldises mõttes on tulnud palju uut ja on jälle põhjuseid, miks mängima hakata. Nii et ma ootan teid seal, selle avamisel, mis tuleb nii pea, ma ei tea millal täpselt. Aga tulge mängima, et mul oleks midagi, mida reidida ja et ma saaks reid videosid teha, sest et teile kõigile need meeldivad ju. Nii et jah, IP on kirjelduses, pange like, kui video meeldis ja head aega!